Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Na marpungudo hita sa darion, marningot Yesus na tumaw na birnit humoko pita di hao pinarsilangi. Maoldo mate halak makokop partigor. Adong do deba na barani mate makokop na ulibasa. Alay holan Yesus do naradi mate sumayahon kosana humoko pita akapardosa. Alani taukap marohata, Roma hita tu ibana na tarsilangi, asa margugu hita mangihuton ibana. Tongodo aka sahita di usung ibana, jala aka perdangolata di porsan, alai anggorohata madok, debatado mamisang mamukul dohot pasipal ibana. HP alani pangalosiota ibana tartulang, binahe ni hade-hatota ibana mabuga. HP tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata, jala binahe ni ugang na malum ita hilala. Asa tung takas do Jesus Kristus sibuan haluaon sa liling-liling na dihita. Atong tapuji matuhata, marede mahita, siya bukwede nomor 21 ayat sada dohot ayat 2 tabba ayat 5.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Situa ni malim si songonido pamadi hita, nabadia naso jahat naso marlidang, naso marbolat sian aka pardosa, naung gabi tumibo sian aka banua gijang, naso pola ganup ari songo situa ni malimi, maboa jumolo pelian taringot tuak ka dosa nasa diri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama meleho dirina ibana, haleluya. Martangi yang mahita, alea manami jala debatanami, para sirohana sumurung doho di sudejol manusia, nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang asa malua kami sian gonggoman ni sibolis, saya parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami merhite siani di hasesani dosa dohot tiga luaon, sian hamatean padua lihon, asa dapat kami hangoluan saleleng-lelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni roham. Amin. Tapuji Tuhan ta marede hita sia buku de nomor 77 ayat 2 dot ayat 3. Tangihon hamuma patik ni debata imana tersurat di Filipi 2 ayat 12. Ope hamu nahina holongan, songo totong ni pangoloyon muna nasailaon, una kola juppa di hamuna au, lam songo nima dina padau-dau au, mardonga biar dot lomos ni roha ulaon hamuma haluaon muna, atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai parhugui mahami, mangulahon na opat patikmi. Amin. Tabuji Tuhan marede hita sia buku de nomor 20 ayat 1 ayat 2.
na jongjong do hitan waeng dia do pan ni Tuhata, taingot ma si taunon ni Jesus di silangi, huhut tarimangi aka hahuranga dohot salpu ni rawata, rodi sude ulaota na sohbartu hatana, tapatedek masudena dia do pan na martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus itu animalim na bulon na mata di hau pinarsilang alani dosa nami. Narodo kami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahula kami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Siang pangation nami na soture, ro di pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo kami kona uhum alani dosa nami. Alai na torsol bagi do kami nuaing alani asima roham di kami ali de batanami pardengan bahasa jala para siroha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sama dosa nami saluhutna jala suruh matodi parbadiai tu rohanami be asa tarbahen hami mangoloiku di bagasan hati goran dohot kabadiaun gabe sahat kami Tuhan ngoluan na sora sudah na pinar bagam dia kana porsea dia anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Aidang adong ibarni saluhut do pardosa jala kurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahin ni basa-basa marhite-hite sian asine rohana. Kinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bagen habang sa parasian. Marhite-hite kaporsiao di moderna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhan tamarede kita sebukede nomor 70 ayat 5. Hatani debata turpuk di ari parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sedarion. Imana tersurat di Psalmen 22, mamuka sian ayat 10 1 ayat 25. Habilangan aku do sude oli-oliku, martilabedo
yang guna sida midau. Dibagi nasida do aka ulosu, madato dundo nasida tarimot tu baju-baju. Alai sai unang madau-dau yang guhuali jahuba persigat tungaku. Hapogani ma mengurupi au. Sai palua mahosakku siap podang, siang sisilon bibiang hosakku turna tujuh. Sai palua maau sian babani babiat. Jala alu siau marodopot taduk dia kahorbo jalang. Sai jami kahonokku maguarmu tu akka haha anggiku. Jala puji aku maho di tonga-tonga di huria namar duhuti. Puji majahoba kamu alia kena makabiari ibana. Sude pinopar ni si Jakob pasangapon di bana. Jala sude pinopar ni Israel makormati bana. Aidan ya rohana manang marbias-bias mida pangalaon lidang. Jaladang ditabunihon bohina maradokon ibana. Jala ditarihon do aka angguk nai itu ibana. Ima sahatna martua do akan atumangikon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede kita sebukwede nomor 82 ayat 2 sahatu ayat 3. Tidak kumaha porsiau tai songon na hina tidak kon di dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu nasu atudusan na tuma palangi dotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadei imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabean siatodi berbadia andorang suabubuan. Ido tuata na tumau na bernit di pengumuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano turun di tanom na mula mangulu di hari patulungon na manaik ke surgo lau hudul sesiamun di debat Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemulak sogo tu tanong manguhumi halak mangulu dohot na mati. Au persea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria kapani ala Kristen akan nabadia, doh diasani dosa, doh diatai namando, mula mangulu dosogo daging halak nau mate, doh diangoluan nasora suda. Amin. Sunggul-sunggul di hita, na parjolo, parpungatna sedarion ima pesta parningotan di area hamamaten ni Tuhan Yesus. Duksipul parminggota udutata dohot marulaon nabadia. Di pukul 10.04 manang pukul 2 arian patupaut tado acara parpunguan nahohom.
Tapuji matuhata marede kita sia bukuede nomor 407 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma peleata.
Damai di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate doh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horiani Tuhan tadi hamu amanami inanami. Selamat hari Jumat Agung Madihita. Hatani debatan nagabi jamita di Pestata Sadarion. Pesta paringota di hari hama mate ni Tuhata Yesus. Tabuat masyan natar surat di surat tu halak Heber biduna palimahon. Ayat pitu sahat tu ayat 10. Heber 5 ayat pitu sahat tu ayat 10. Sengono matar surat disi. Taga jolma ibana dipilih doa kapangidoana dohot elehelekna mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangi do ibana gabi malua sian hata hutoni. Ayatik pe anaki ibana di guru hodo panguluion marhite sian na tinaon nai. Jaladong repas gabe sihorhon haluaon saliling-liling na do ibana disudi na mangului ibana. Di goar do ibana si tuani malim mangihuton horong ni si Melkisedek ima sahatna. Di hama manami inanami hita salut na dongan sahapor siaon. Pestata Sadarion ima songo puncak ni sudi pabahenan ni debata disaluhut na sahajol mau. Puncak ni tindakan perbuatan dan peristiwa yang luar biasa yang pernah dilakukan Tuhan. Khobartu Yohanes tulu ayat 10 nomi. Ayat songono doholong ni rohani debat. Alani holong ni rohani debat ada holat tarpasu-pasu dapota taruli dohot adong akka hal-hal nabui. Manabba akka padaraman. Termasuk dari penderitaan, penyalipan, pakokopon, pembebasan, pelepasan. Sudah. Alani rangkaian sada kejadian do mulai sian tindakan di awal sampai tu sadarion. Dia maholong di rohani debata mulai sejarah penciptaan na perjolo hola ditopa debata jol mainu ngamardusa alaidang di luas debata gabi mago di bahema naumuli. Dang main langsung holan mersala pitor diselesai hodau. Alani setiap kesalahan pardosaun setarida do holong ni rohani debata. Adam Hawa na perjului mardusa nang pehona uhum alai dibahin jalan keluar dipature dalai dang bi berubah masa sejarah. Tak songona perjului bi. Nah, badua tindakan di debatana luar biasa mulai sa bangsa Israel, siatano Mesir, tano Kanaan, laut mati, gunung Sinai, Taurat segala macam. Tuhan membuat suatu tindakan luar biasa. Holongna nang pe itu ngadalan, holongna juga lo bangsoi. Tetapi dia holong di rohani debata dak kiamaso. Mardusa jolmana perjului dang masohot asini rohana. Mardusa bangso Israel tong dang masohot asini rohana. Peristiwa sadarion. Nata pestahon. Habis generasi ni bangso Israel. Saat matu generasi ni zaman ni Tuhan Yesus. Bohama perbuatan ni luar biasa. Bohama babahenan ni debata luar biasa. Na 4 mingguon ta ikuti do pertangyangan pasion di ganup-ganup we. Alani na sorotu pertangyangan ngarugi hamu. Isa man sodohot itu tu pertangyangan na 4 minggu na kamanga kainang rugi mahamu. Ala disi rangkaian kejadian sahatu sadarion.
Molo dipersilakan pas sadario Tuhan Yesus sebelum ninung adong akan masa, akan peristiwa, akan kejadian, akan pengadilan doh nama ragam terjadi. Dan tabo tapi morosodoh kita itu pertangyangan. Alaniaha haro di sejarah pengadilan, di sejarah vonis, sejarah pengadilan itu Tuhan Yesus mah paling aneh di Portibio. Vonis itu Tuhan Yesus mah vonis yang paling tidak masuk akal di sejarah di Portibio. Tazahai di Fasyon. Ditakup Tuhan Yesus hari Kamis borngin. Dibuat tu si Kayapas. Si Kayapas tu si Latus. Si Latus tu si Herodes. Si Herodes mudak tu si Latus. Dalam tempo 12 jam 4 raja harusnya ikut dia di Kayafas, Latus, Herodes kembali ke Latus. 12 jam di sudi nama saya. Biar kau kita mah pengadilan. Adang menurut saya dia maraton nibe. Mondar mandir. Jala vonis na terakhir hamada di pengadilan di pertandingan pason. Sampai 3 hari dok silatus mar dangadong jupangau salana. 5 vonis terakhir. Alani mah dihamu akamanami ubah tadok. Hama mati ni Tuhan Yesus ima puncak nih holong ni roha. Di debata. Holong ni rohani debata tarida dia di penderitaan, di sitaonon, pengadilan naso takas, vonis naso wajar. Romaratu rohatang, kau tahu anak ni debata, bahasa masa song ni nasubuh di selesai, hol tu dia lah silatus dia nasubuh dialog tidak. Tetapi sejarah harus bagaimana penderitaan, bagaimana kesengsaraan, bagaimana yang harus dilewati laumar hua turpuk temai. Dipakai debatama cara pengatusion ni jolma langgam biasa. Langgam yang biasa kita pakai, pemahaman yang kita pakai. Ahamai di pemahaman ni Portibio molo mardosa sahalak jolma laho minta maaf ikon adong korban, adong tumbal. Di halak Batak adong istilah maridahan nasinaur. Mulu merbeda uput-upun masih ingotan dungi adong mapardamian. Ahmad tumbalna iku mangalang idahan nasinaur maneat lubu congki. Di sejarah perjanjian lama modo tabereng mulai siap pada Narobi setiap mangido hasisaan nido sahalak Israel, setiap mangido pengampunan halak Israel, setiap mangido berkat halak Israel, setiap menghadap halak Israel itu debata harus ada korban persembahan. Adong mai biru-biru, adong mai lobu, adong mai darah pati, adong berbentuk harta benda. Setiap pertemuan kepada Tuhan harus ada korban. Harus ada tumbal, harus ada persembahan. Tuhan itu, dang merdalin itu hita. Au juga di marlakuhian uhum ni hala Israel lang taruleh kita na mangulon. Paditanami, neng lau kari juda danahon, martangiang itu di bata ikubuan lubu. Imadah. Paditanami songon nang lulus anak nami osep persikolahan neng mau lihat buan biru-biru. Iya soi paditanami imadah neng pature tebak indah tuai hami asatung di pasu-pasu nian bangin datang yang Jose berkati ikebuanon persembahan. Korban bakaran, korban mengampuni dosa, korban penghapusan kesalahan, korban pengampunan luar biasa udah. Saya tong nanggo di badan Narobi luar biasa mah anu ngomong ate bade Tuhan nih. Dangan udah nabu kita rosong non. Isado hamu luar rakyat. Nanggo di badan Narobi. Bagas Zoro dibagi dohot obat inganan. Bidu nabadia situ tu hola malim sada satau di si. Dungi bilut na baron adong babatas na hire-hire.
Dunia dong mah habis biluk nabadia situ ingana ni parhala do mak songona kamaton simanyan. Biluk nabadia dang situ be. Anggona parjolo biluk nabadia situ. Lapis paduahon biluk nabadia, dungi lapis dapatuluhon inganan ni ama, lapis papaton inganan ni paropuan, ingana papituhon, ingana palimahon, inganan ni musafir pendatang. Dimana ada di hamak kenang, abu hamura hudul akamatesor. Yang gue di masjid dia bu ikut di badu batas-batas. Ima konsep perjanjian lama. Tuari do roh Yesus. Juga di dang boro takamata situ masih tapak kita. Nabi dia do. Jangan dang boy hamura juga tanpa persembahan. Tidak boleh main-main. Alania debatana bedia idang bu sembarangan madapot ni. Hola pajupak si Musa doh debata buka sepatu mi. Hola pajupang. Hawa kena nami ngakama nami sepatu dia pakai hamun main. Anggo si Musa lah sepatu warga 70 juta tapi buka. Buka. Itu sono kata perhatian batas suci. Sianidui. Aidang bui marsipatu tu bagas joro. Allah ni Allah berdosa doh kita. Allah itu maha kudus, Allah itu maha suci. Kita tidak berhak bertemu dengan dia dengan harus memenuhi persyaratan-persyaratan. Persyaratan itu apa? Harus melalui imam, harus memberi korban persembahan, harus memberi segala macam. Luar biasa doh. Mau lihat sama di Tuhan ini, Pak? Saat di hari pehitaru juga di bui martangyang. Dia bagas zoro astorodo malimis merusok keluar. Saya bisa bilang boy main-main. Allah ni dipakai dibaca sama cara marpikir ni hajol maun. Allah nunga dosa hola perdosa hola natakang dosol maun. Bohadu asabui mardumun iko mardami nama hita. Bohama perdamiani iko nadong makorban. Dang belobu, dang bibiru-biru, dang biarta isema Yesus. Yesus. Ido ya pitwi, berketu Tuhan Yesus. Taga jolma ibana dipilih dua kapangiduan dohot telehelek mardongan nang bolo dohot ilidu na buy paloh ibana sian hamatean. Nang pianak di debata ibana jolma do jala diulaho do hasomalan ni hala Israel marukil do dohot saluhut nasa aka persoalan do dang gabi manusia tanpa perasaan, tanpa rasa sedih, tanpa rasa sakit, tanpa rasa berduka Yesus. Terpukul beri kita tuh. Sampai manganggu hidup ibadah mangido asa melua sian hamatiani. Manganggu hidup. Alani jorbuna. Atau tuari do burju Yesus juga di rasong kita batung amat tu si alani kasi musim maupun. Sangahin na tu kita manonota. Sona salahku, sona hatakangoku, sona dosaku, ikonau menanggung dosa ni halakan. Barang tohoi. Tak tohoi. Allah dia mau, dia rela, dia melakukan segala sesuatu. Jala dipanggil dosa melua do. Dan siap persoalan ni melua, alaisian ketakutan. Itu terputus. Oleh karena itu meminta permohonan kepada Tuhan. Jangan pernah berpikir untuk dibebaskan dari penderitaan, dari persoalan, dari tantangan. Tetapi dimampukan melewati. Dimampukan memampu tanpa rasa takut. Idobah didok perjulu. Moloasini rohani debata. Dada holan asadapotan. Alai dipergugui. Dimampukan. Diajari. Alan wai kita holan alani debata disudi urupan nama hitanian. Pamana adong persoalan Tuhan urupi hami balua sono pitori balua jalan nga tiga honon waingon godang aka teologi na keliru waing na ginawara teologi kemakmuran dengan berdoa dengan segala perkara dapat kutanggung oleh Dia yang memberi kekuatan nina akadongan. Holam martang yang bebas ya sudah persoalan. Dang boi, tidak bisa.
Tetapi dimampukan melewati persoalan itu. Perguguan ini debatado. Song nah Yahudok tu kita molo sahalak na marsahit laus obat sia benua gijang peyalang angko sodong berohana mangulu dang margunai. Laus obat sia dia angko sodong berohana mangulu. Kesembuhan 50% disembuhkan oleh harapan semangat hidup. Keberhasilan selalu ditentukan oleh ketaatan, kesetiaan, dan keinginan untuk berkembang. Alani ikos ya jolmai sendiri do, unang kolam mengharap pod debata. Nunga dileho debata kita sudion, holani tapang ida kemampuan, pangatusion, parbinotuan, gogo, kemauan, kesetiaan, ketaatan. Sia debata, asa bui kita mangudahon dan idok nai, angge pasapasonda do. Dang ahli mantra debata. Dang ahli. Asa marpakorho pakokobon itu hamamate itu Tuhan Yesus. Dak pola holan ala ni beribadah. Ala ahado pakorhon ni ibadahi tungulutta. Ahado pakorhon ni pertangiangoni. Ahado pakorhon ni haporsiaoni. Ahado pakorhon ni hubungan tu debata. Menginspirasi, menggerakkan, mabagu patauhon dohot. Paboyok itu. Sahada molo diturputon dapat 2 tahun, ahma. Mampu menjalo perbedaan, hama wolon, tantangan, paruh kilo. Napa 2 tahun bereng Tuhan Yesus ahma. Adong mas, napa 2 Yesus. Ketaatan, kesetiaan sampai akhirnya. Sahat tu nama rujung, ahabe tahu akhir dia taat dan setia. Itu faktor keberhasilan. Au cugari di tengah dala Tuhan Yesus ngai persilakurupani Tuhan nggak mampu orang tahap biawah nggak saji tang sahara. Tetapi dia mampu melakukan menghadapi tahu resiko terpahit terparah dia mampu. Jala bare kita disilangi bebana mampu mengeluarkan kata-kata luar biasa. Aliamang marpamuati maroham mida hajahaton nasi. Di molo songo logika di haton maun, nga burara sudion. Tuhan ripat sama sudion. Ay so bereson. So au nasala gabiau mo nang mananggung. So au nama bahen. Persoalan gabi tu au tipau. Alani di tikion, mas ada napa tuluhul luar biasa idot tasya turpuk tasadario. Molo adong pe hamaolon ta adopi. Dang alani kasalahata unang jo terbusi sahu kita. Unang jo peter marukil kita. Justru martua mahita desi. Zaman daong, hitanya salah halak mananggung. Itu zaman noai. Itu bahen na solarong persoalan sianu do dalang ni, sianu do mabaheni, alani ode, lului semua kambing hitam. Yesus tampil untuk melihat bagaimana apakah dia harus menderita untuk kebaikan orang lain. Itulah contoh yang luar biasa peristiwa penyalipan. Untuk pembebasan orang lain, untuk keselamatan orang lain. Itulah contoh yang luar biasa dari peristiwa hari ini. Hamamate ni Yesus mangaleho gugu, mangaleho pangatusion, mangaleho pengharapan dari baru. Alani na sudah asal mataruli haluaon malua sia dosa salu jolma. Di ayat 2 ayat sia idok di kita madia. Ayatik pe anaki ibana di guru do pangoloyon kesetiaan ketaatan marhite sian nati naonna. Setia dalam penderitaan, setia dalam segala macam apapun yang dirasakan nangpe soalani hasalaan.
Mula tu ngadong pe itu du halak kita mangulah na tapasoma. Arong do filosofi ni halak bata tebunyan atau oleh mak ni hapus mati-hati. Nuadang masa bi wator pangaritingu du. Di sama do. Ai tor hebat. Ai tor jibu du. Soah sari do kalak peton ya lusa do pitu. Anggo Yesus dia mampu menderita. Dia belajar dari penderitaan. Laos ido sasitong. Tahan uji, memahami kehidupan, mangatusi arti ningolu, ikut tabulus do hamaoloni, tantangani paruk. Alayu nang marukil hita molorosi taono parukilon hamaolope mangajari hita di asa mangatusi secara utuh. Hadong uduta, hadong sedang terjadi, hadong sedang tak adupi. Ya mau datang orang pe akan aku tek kamang unang dokter marukil hita asa diburus jo nama saya. Ada orang tapasok bulos mago. Dia harus mengalami sada fase memaknai kehidupannya. Ya lurus diri jugal-jugal letakang nai. Amat tahu lurus takang sadetiki. Saya sepinang itu, saya tong mengalwalok. Ina tahu saya pangarimason, tak pula baju. Asa tatus itu. Mulai pegudang do naso si hotai jadi, jala gumudang do naso di hotai saut. Unang terkomplain, termarungut-ungut. Asa botot do, do makna ni kehidupan. Aina adong do sahit, asa botot menjaga hahi pason. Na adong do tanjakan, asa taboto adong turun. Anggorata do sini hornok do. Jadi mau bahan dinamika ni ngulu. Jadi penderitaan si taonon jangan pernah mundur alani. Alai patuguhon, pahoton. Alani bamar siajar mahita tu hawi. Au cugari dang adong ujahani hau. Hola rua lugu terrupak gue. Alai yang kuat akarna halisungsung petahoi. Manang hali petahoi dak pala mahuwe. Nuai kita sedang dihantam berbagai persoalan. Dak dia yang natayon. Ay nawayang natayon ala na sutabuido. Tanikmati sudi. Anggo Jesus dia si taonon marukil dang ala ni kepentingan orang lain. Bagaimana ini menginspirasi seluruh orang hebat dunia. Tapar saja di sejarah dunia dia diinspirasi oleh pengorbanan Yesus. Bagaimana orang-orang mempersembahkan hidupnya bagi kesejahteraan bagi orang lain. Boy tanik mati usudi akaula na niula ni akajol mana perjolo ini na diinspirasi sian pengorbanan ni Yesus. Tanik mati fasilitas listrik, fasilitas elektronika, fasilitas transportasi dan na kebutuhan na asa di bani. Ala ya harus na terbahin tu hajol mau. Harus terbahin. Oleh karena itu jangan dulu pernah berpikir harus na buah-buah botok yang nguluan. Alaya harus na buah bahenok nguluan. Yesus apa yang bisa saya lakukan untuk menyelamatkan dunia ini. Oleh karena itu kita harus berpikir bagaimana apa yang bisa kita perbuat bagi orang lain. Unang hola berpikir harus na jaloku. Apalagi kita di Jakarta. Adong KJP, kartu jaminan pendidikan, KIS, kartu Indonesia Sehat. Doh merdala kita nian, belon ni pamarita mian, ada warna kereta dorong, tu dia kita ni taruhon, basok so nama sahid nama korre, sahid korre. Au cugari dilengkapi sudah fasilitas ngudut tahun. Dangarong taula cepet dumur tong. Adang bergerak be orang nama murma. Badong madisi muncul darah tinggi, kolesterol, dohon nama raga marsahe mon. Tuk tua di dong kahama orang. Nasi patapai dulu mengului bah arong doh pinatong ki. Itu nasi patapai. Alai mo tu kadong PHP itu si tahun paru kilon dang sadia depi. Jalan au pait na parbudi ima. Sasitong na mangihuton keberadaata dangadong hakta pajupang tu debata baharo bagas turong 5 lapis
Dengan hak. Ikom marhite malim do hita. Alai Roma Jesus pado muhon dibuka ma jalan tol. Nang langsung tu banu kijang ngabui. Angko di zaman di perjanjian lama dang bui langsung. Iko lapor jo tu malim tu imam. Angko sonari ngabuka jalan tol. Dakola jalan tol. Tol langit bebain. Pado muhon portibi sahat tu banu kijang. Itu bahal luar biasa itu doang. Di perjanjian lama, dakya jol mama dok tu debata amung. Anggo di perjanjian lama dak kota ho, doh saya lebukon. Isi ho. Saunari amung ni ko Roma sonara. Isi pada mohon Yesus menjadi penyambung kita, membawa kita, membela kita dan mau di hata batak mamitori membela. Nunga ngamai dua bi hak adong. Alani tahu hojon waing pembelaan pakokopon penderitaan doh setaonon ni Tuhan Yesus sadarion asa imang korho kita menggerakkan hita unang mane aku di ngolu unang tanpa perasaan alai ko bergerak di holong ni roha bergerak di segala tindakan kasih kalau Tuhan melakukan segala sesuatu dengan kasih. Bagaimana orang Kristen ditantang dan dipersiapkan untuk itu. Di Sada Yohanes 2 ayat 10 sia atong marroha holong mahita ala nunga jumulu ibana maka holongi. Ala ni holong na dang dosa be mga rajay hita. Ala ni holong na diliho mahuaso tu hita laho mamake sudi nasa na adong di portibion. Ala ni holong na buuy mahita pajupak tu di bata dang marningot dosata dohot hasalata. Ala ni holong na halak na sumasuk kirahia kita gabi halak na istimewa. Ala ni holong na naso masuk tu dia hia behita bangsa luar hian orang luar sekarang menjadi abdi dalam kata orang Jogja. Alani Yesus orang dalam mahitan wai. Mono sangaro di bagasan Portibion, mono sangaro di pemerintah di dia instansi orang dalam hati-hati. Sasetong nanung orang dalam pitan wai. Alang arap pita doh debata marhiti Yesus. Unak tabahi kita so kapado ni halak batak ngai batu halanguru latu talaga. Alani Yesus nungga di halanguru kita. Kita bersama-sama dengan Tuhan. Hidup bersama dengan Tuhan. Alai ala ditakang ta, ala dosata, gabe luar monoton, undang-undang melarikan diri. Hari ini peristiwa yang luar biasa. Hamamate ni Yesus pado muhuk kita matu debata, mabahai kita mabataruri sudena sa paso-paso, ido bahai marulau nabadi hitan non. Pertanda ni nong sisa dosata nong diampuni dui. Alani halak na solo marulan dabadia mulai marso. Mau adong ando satu kata dang olo marulan dabadia mulai marsokot nabadia indahamu matsi. Na so mardusa me. Ay goda kala mahu marulan dabadia. Ay marulan dabadia bi dak kacal mon tong dohol na mardusain. Gai manguhu marulan dabadia bay. Habe ulang nabadiay pa yasok kita siya dosa. Dagi ko doon na nilehot tu hamatian humokop. Mudar hudon na nisusehon bahin hasesaan di dosa. Humokop membela hasesaan di dosa mudar. Mengampuni, menghapus kesalahan. Dan Allah kita anggo terserah mah ngana badia bi. Dia mulai marsukut nabadian Israel yang arong dihita. Ala itu nabadia itu sasitona momen-momen na luar biasa. Ala marhiti-hiti ulau nabadia sahat ma pakokopon, sahat ma hasisaan di dosa. Ala di cara ulau nabadia nasa nama ulau nabadia unang bedi ulah mardosa. Jaji dah. Na olo. Ni taruh kolan olo. Abi marsukut ulah humuse. Olo juga di ramar suku be ana na tari pemberlon de dia biasa ndani kata-kata kan perjanji kuling de menang sanginan no.
Ulau na ba dia marguguho kita, dang turba dia, alay bohado kita semakin disempurnakan, semakin disucikan, semakin dibersih. Salam takas milik ni debatah kita. Atau tapara di ma hama mate ni Tuhan Yesus na luar biasa peristiwa na diadopan ni Tuhan Yesus na luar biasa ima pabahenan ni debata asa bangso asa dapotan haluau dapat keselamatan dapat hasisaan ni dosa dapat persauran naroking mahita tu debata alama ibana ma gabi malim Melkisedek. Amin martaya kita. Maulah Tuhan debata manami ho pasahatam itu ho. Marhiti Jesus Kristus Tuhan namin. Naung mate naung tarsilang jalan mate, holan humoko pami. Imanahu pestaho kami sadarion. Imanahu halaso kami balgani holongmu marhiti hama mate ni anakmu Jesus. Gabe parjabar mahami di hanguluan saliling niniling na. Dang be dusa, dang be pertibion, dang be sibulisina mga rajay hami. Anu nga ditaluhok ko'y. Jala diho kodo huwasa to hami. Atong pargugoy parbisu mahami marhite to dim. Asa mga sahoni mahami mangalo sa luhut na sa pangobus di Portibion. Asa unang mariswang magopo pakok ko pemi. Atong paso-paso masaluhut ruas ni Huriam. Di gano bakaulaw, di gano nasa aka lasiroha ng aka parukilo tantangan hamaulope. Sa marhiti hatawon dohot pangatusyon haporsyaon na tugu. Buhay mahati dakon nami holongmu marhiti ulaw dohot parangin nami. Paso-paso mahami salut na dalasi sa dosa nami marhiti Jesus martangiya kami to. Amen. Mari dia mahita muse laos papunguhon pilihan paduahon.
kotoa ya sada laos jongjok kita. Tatangiakon mapiliata martangi yang mahita. Ada di batama namina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silelehon nadinggan dohon nasa uli bahasa nama uli utus. Hupasa tami masian nanilihom itu hami pilihan nami toho. Sai jalo megabe uap na khusus di jolom. Paso-paso may jara ramotia sa hoparhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajao mo dito nga ni huriam doho portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Assalamu tadahami gudang ni sileho-leho mito hami. Assalam kirkir hami madok maulia toho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung apatarhui dahami holong ni roham nagudangi. Gumudang duisian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anakon na. Tung naso tartibang do gudang dohot argani sileho-leho mito hami. Ay anak mo nasasaday di suruho gabi jolma. Manaon pardangolan. Isa-hisak dohot pastap-pastap. Gabi tarpajal iba na jala tuhamatian humoko pami. Mauliati maruhanami tuho. Ala naung sai utang nami, jala madua hami sia dosa, sian hamatia dohot sian kong goman ni sibulis. Ala ni pujion nami magoar mo na badiay, ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ala Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naung amor sa dosa nami dohot dosa ni hazol maun. Mau niati maruhan nami tuho jala pujion nami mahorodi saliling ni liling na. Saya tatak mahuriam na hinokomu, jala na pinapungumi. Saya pahot madihami hasitani dosa dohot dami na pinatupami. Saya payes jala parbadiai mahami. Asa terbuan ho hami tu Banua Gijang pasarhon hami tu akan abadiai. Saya bunuh jala parsilako majol mana buruhi. Dohot sakap-sakap na roa na di bagasa kami. Asa unang marlidang hami madapoton amana di Banua Gijangi. Hu pasahat kami madiri nami tu ho. Jala huleho kami rohanami bahan inganamu. Alanaung dihokop ho hami. Diho majala hami diho. Sai unang luas hami sirang siako, dongani mahami jala saur mahotu hami. Sai patugu mahapor siyaw nami toho, asahot laka nami rodi ujung ni hamatian. Sai ramoti makaruasmu na mamaritahon holong ni roham, dohot dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mati pihami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham, ingat mahami dihasang apomi jalabuan hami tuhasonangan na dilabung ni debata. Amin alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai roma harajaunmu. Sai sawat malo maniroham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang. Leho matu hami sadarion hangulua siya pari. Si isa madusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tu hami. Nguna kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurohon madamena tutodim. Amin. Dihamoka manami nanami ala langsung nama hita tumarulau nabadia. Aka naso maka tidak kon hapor siau dobe unang majo parsido nasida doho takadongan na tongo di bagasan parmahanion ni huria. Alaya dorang somarulau nabadia hita adong pangidoan di sonwaing mobil B1828 Yaris B2305, B2207, B1528 tolong digeser karena menghalangi jalan keluar. Sekali lagi mobil